Ukiutoqanngilaatta nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni coronavirusimik tunillatsissimasut amerleqqipput. Nunatsinnilu sumiiffinni amerlasuuni coronavirusimik napparsimasoqarluni. Tunillaassuutipiloortoqannginniassammat nereqatigiinnerit soorlu ukiutoqqami nalinginnaasumik ilagisartakkanut killilerneqassasut nunatsinni nakorsaanermit kaammattuutigineqarpoq. Tamannalu peqqinnissamut naalakkersuisup ilalerpaa. Isumaqatigivaara aamma tapersersorpara. Massakkut piffissaasorinngilara inuppassuullutik katerisimaartoqarnissaa. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Corona pillugu nutaarsiassat saaginnariartigit. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut amerleqqipput. Tunillatsittut nutaat 78-iupput, taakkunanilu 73 Nuummiillutik. Taamaalilluni nuna tamakkerlugu coronamik napparsimasutut nalunaarsorneqartut maanna 341-upput. Taama nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Kommuneqarfik Sermersuumi inuit 280 coronarmata tuniluuffiunerpaavoq. Aasianni coronavirusimik tunillatsissimasumik aamma nassaartoqaqqippoq. Tunillatsissimasoq nutaaq ataaseq nalunaarsorneqarmat. Taamaalilluni Kommune Qeqertalimmi coronartut maanna 46-ulerput. Sisimiuni aamma coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat pingasut nassaarineqarput. Taamaalilluni Qeqqata Kommuniani tunillatsissimasut tallimaalerlutik. Qaqortumi tunillatsissimasoq nutaaq ataaseq paasineqarpoq. Kommune Kujallermilu coronartut pingasuupput. Avannaata Kommuniani coronavirusimik napparsimasutut arfineq-marluk maanna nalunaarsorneqarput. Covid-19-imik tunillatsissimasut sisamat napparsimavinni maanna uninngapput, taakkunani ataaseq nuuliaanneqarsimalluni. Tallimanngorpat ukiutoqartussaavugut, nalinginnaasumillu uppersuarsiutigineqarluni nereqatigiinnerit festernerillu ukiutoqqami pingaartinneqartarput. Piffissamili uani coronavirusip nunatsinni tuniluutingaatsiarnerani inuppassuit ataatsimuunnginnissaat nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip kaammattuutigaa. Ingammik illoqarfiit pingaarnersaanni coronavirus tuniluutingaatsiarpoq, tamannalu innuttaasut nalliuttuni ataatsimoornissaannut mianersornerulersitsisoq Nuummi innuttaasut naapitatta oqaatigaat. Tassa ukioq manna suna tamarmi nalunarnermut, corona aamma pissutaalluni iluamik aaqqissuussiviunnginnami. Ippassarlu Qanoruumi nunatsinni nakorsaaneq innuttaasunut ima kaammattuuteqarpoq. Vi må opfordre til Innersuussutigaarput nereqatigiinnerit nalinginnaasumik ilagisartakkanut killilerneqassasut, sapinngisamillu killilersorneqassasut, nereqatigiinnernimi tunillatsittut amerleriangaatsiarsinnaaneri aarlerinarpoq. Og der er betydelig risiko for, at der kan ske en voldsom stigning i antal smittede. Tamannalu peqqinnissamut naalakkersuisup ilalerpaa. Isumaqatigivaara aamma tapersersorpara. Massakkut piffissaasorinngilara inuppassuullutik katerisimaartoqarnissaa. Siornatigut aamma oqaatigereerpara, sapinngisamik akuttusuumik allanik naapitsisarnissaq, allanik qanillinaveersaarnerit innersuussutigalugit. Piffissaanngilaq massakkut inuppassuunissaq. Ikittunnguit ulluinnarni ilagisartakkat ilagineqarsinnaapput imaluunniit inoqutigiinnaallutik. Ukioq manna qaammatit tallimat sinnilaarlugit angerlarsimavoq. Nuummilu innuttaasut kalaaliaqqap eqqaani ullumi naapitagut juullikkunni ukiutoqarsiornissamilu inuppassuunatik nalliuttut atorsimallugit atussamaarlugillu oqariartuuteqarput. Suu, nalinginnaasumik tassa ikinnerussuugut, soorlu aamma juullikkunni ilaquttatsinnulluunniit isinngilagut, corona aamma tassani aamma peqqutaaqataavoq. Johannes Lichtenhannilu coronavirusip siaruatsaaliorneranut iliuuseqaqataalluni ikittuinnaallutik ukiutoqarsiussapput. Tassa ukiutoqarsiussuugut, appara arnera anaanagalu ilagalugu. Nalinginnaasumik ikinnerussuisi? Suu, ikinnerussuugut. Sooruna? Tassa massakkut suna tamarmi anornarsinermut corona peqqutaalluni. Uagut ilaquttanilu pilersaaruteqarsimagaluarput kisianni. Ataatsimuulaartussaagaluaratta soorlu ajorsilaarpasittoq. Sooruna? Tassa corona tuniluunnera pissutaalluni. Aamma juullimi taamaaliugut. Tassa immaqa pingasuinnanngorsagunarpugut, corona tuniluunnera pissutigalugu. Ilatsinni aamma taamaattoqapajaalersimagunarami. Taamaakkami taamaaginnartoqartariaqassaaq. Johannes Lichtenhannikkut siornatigut ukiutoqaq ataatsimoorfigilluartarsimagaluarpaat. Ilaqutariilluta ataatsimoortaraluarpugut amerlanerulluta ilaannilu kammagut ukiutoqarsioqatigalutik. Uwe Rønningikkullu mianersornerulersimaneq malugaat. Massakkut ukiup aappassaa akunnattuungasunnguamik ataatsimoorniarsarisaqattaarpugut soorunami mianersornerup kinguneranik. Malunnarpoq mianersornerunerpoq massakkut. Taamatuttaaq Niels Olsenikkut mianersorluarput. Assut assorujorujuk. Tassami nalunaqimmammi qaqugu corona takkutissanersoq. Tamatta mianersorpoq. Timersortartut ulluat 2022 Nuummi maani Inussivimmi januaarip arfernganni ingerlanneqartussaagaluartoq unitsiinnarneqartoq Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani paasissutissiipput. Illoqarfimmi coronap tuniluunnera unitsitsiinnarnermut pissutaavoq. Taarsiullugu nersornaatit kommunip allaffeqarfiani tunniunneqassapput ajugaasimasullu kingusinnerusukkut saqqummiunneqarumaarlutik. Nersornaassinerit arfinillit tunniunneqassapput, tassaasut timersullammak, piukkunnaatilik, aqutsisuullammak, ukiup iligiivi, sungiusaasuullammak aamma kajumissaarut tunniunneqassallutik. Icelandair Islandip Narsarsuullu akornanni aprilip aallaqqaataani timmisartuussisalissaaq, taama Sermitsiaq naggat AG allappoq. Icelandairip Narsarsuaq Dash 8 Q400-nik Icelandairimut naleqqussakkami 76 angullugit ilaasoqarsinnaasumik timmisartuussivigisalerniarpaa. Innovation South Greenlandip Kujataanut timmisartukkut attaveqaatinik pilersitsiniarluni suliniuteqarnerata iluatsinnera siulittaasup Hans Peter Hansenip nuannaarutigaa. Immikkuugaluttulli suli inissivinneqanngillat, taamaattumik timmisartuussinerit Reykjavikimiit imaluunniit Keflavikimiit ingerlanneqassanersut suli aalajangiivigineqanngilaq. Tamanna Icelandairimit kingusinnerusukkut aalajangiivigineqassaaq, Innovation South Greenlandip siulittaasua Hans Peter Hansen Sermitsiaq naggat AG-mut taama oqarpoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Kinami 1,4 milliardinik inulimmi coronavirusertik nutaat 162 sapaatiummat paasineqarput. Taakkua amerlanerpaartaat tassa 150 illoqarfimmi Xi'animiillutik. Illoqarfimmi maani tungillatsissimasut siulliit paasineqareersullu suna tamarmi matoorarneqarpoq. Illoqarfik matuneqareersorlu misissuinissaarsuaqarpoq. Inuillu 30.000 missaanniittut hotelinut inissinneqarlutik inunnut allanut akuliuteqqusaanngikkallarput. Pisiniarfiillu tamarmik, nakorsaataarniarfiit inuussutissanillu pisiniarfiit minillugit matoqqapput. Imalu matusineq sukannertigilerpoq allaat ataasinngormammiit biilertoqaqqusaajunnaarluni. Biilertummi nakkutigineqaqqissaarput. Inatsillu unioqqutikkaanni ulluni qulini parnaarussaasoqarsinnaavoq saniatigullu akiliisitaalluni. Kinami coronavirusertoqannginnissaa anguniarneqarmat coronavirusertunik nassaartoqartillugu killilersuinerit sukannersorujussuit atuutisarsinneqartarput. Sydafrikami 60 millioninik innuttaqartumi inersimasut covid-19-imut tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasut 40 procentiupput. Akiuussutissarli pillugu oqulaarutiginnittut pisarissersuutitullu isiginnittut suli amerlallutik. Nunami coronaviruseqarlutik toqusut maanna 90.000-it sinnerpaat. Alianaqisumik ilaqutariinni arlallit coronavirusimik toqquteqartarnerat takusareerlugu ilisinissanik aaqqissuisartup inuit akiuussuserneqarnissaat kaammattuutigalugu akiuussutissamik kapuuisarfiup eqqaani pappilissanik tunioraavoq. Why is a funeral undertaker Sooruna ilisinissanik aaqqissuisartup inuit akiuussisartinnissaat oqariartuutigaa? Uattut suliaqartuulluni inuit toqusernerat ajunngitsuunnginnami. Naamik, taamaanngilaq. Inuit peerutiaartarnerat ajortutut taasariaqarpoq, taamaammat ullumikkut imatut suliniuteqarpugut. Sydafrikami coronavirusimik tunillatsissimasut 3,4 millionit sinnerpaat. Peqqissisutullu suli nalunaarutigineqanngitsut 199.000-it sinnerlugit. So now what we want Taamaammat Sowetomi innuttaasut ikinnerpaamik 90 procentiisa akiuusserneqarnissaat sulissutigaarput. Tamanna angugutsigu inuunermut nalinginnaasumut utersinnaaniassagatta. Berlinimi uumasuusivissuarmi uumasut orpinnik sinnikusiortinneqarput. Juullimut orpiit pisiarineqanngitsuukkat uumasunut nerukkaatigineqarmata. Also viele Tiere springen auch sehr auf den Uumasut amerlasuut juullimut orpiit aamma tikka alutorsaatigisaqaat. Berlinimi uumasuusivissuarmi tuttut, nagguaatsut, ussippaarsuillu orpinnik tunineqarput. Orpiillu uumasunut aliikkutaasaqisut uumasuusivissuup oqaaseqartartua nassuiaavoq. Bei da dran oder die nehmen das als Oqartoqarsinnaavoq akorniinnakkut nerisassamik tunineqaatigalutik pinnguannattut. Qanorooq naatinnagu aqagu aallakaatitassatsinnut qilanaartuuseqalaassaanga. Tassami KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviata aallakaatitassiaa 2021 pisut aqagu unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatinneqassammat. Ukiup ingerlanerani pisut ilamerni takutinneqartarumaarput aallakaatitsivimmilu pulaartoqartassalluni. Pulaartuussallutik atuakkiortoq Niviaq Korneliussen, KNAPK-p siulittaasortaava Nikkulaat Jeremiassen, peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker, aliikkusersuisartoq Angaju Lennert Sandgreen coronarnikuunini pillugu aamma oqaluttuassalluni. Uagut Qanoruumiit aqagu aamma nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.